Hai, ngolu supak Golaghat lendung, ngok tani dé sin gíyépé, odokké ngolu bojar ajok iyé, Deoboria bojar émda, odokké Deobar besi sin dukan khulipé mang baru town é. Odokké oko attarém relai ji kal dolang baru, ngolu supak Golaghat gídakbo. Ngok tani dé sin lento mo kato. Edde. Sedung bí kato. Taok sosolo. Ngo lenap tong baru Gungun ma gíboge ma amoni gamdak bí. Bí yagla dul duyépé. Nolu kal dolang oko bojarém kori oko attarém re ji kal dolang ngolu dekhuai. Kato raija, ngolu supak Rajgarh pítobo. Ané sé dolongém mokota agot dolungai. Supak kato. Kawasit billa ji kangkanopé. Supak ngo ngok tani bike kokki gíkora, ngo dolong sé ala kokki gíru. Kato dolong majot sé. Askapké billa dubo. To. Kangkana asibit kosé. Kato. Kangkan orang baru dolong majot sé. Gítíl kídango. Supak Golaghat píma, Rajgarh pítu bon, Rajgarh píbo mole Golaghat pínam ngabo baru. Kato hasi sé kangkan. Kato raija, item budi bojar. Bangol pítobo. Tani gasung gurung baru. Sil gíkang kírung baru, oko kata len lagi. Aina aina tar jakere koka lok. তুমি পইচা দিছা যদি। কম্বল aina aina. Papa নগ'লে কেনেকে যাবা? Kato raija, ngo supak kanpuli rékap gído. Édém karung baru. Odokké ainém pila kangkan ora. Kato. Kanpuli séying rékap gído, kusur musur bostu. Édém raum yekpo na. 20 টকাৰ কাৰণে আপুনি লাগি আছে। নহয়, 20 টকাৰ কাৰণে লাভ নাই হোৱা না। Sandal ém rérung kato. 20 টকা লাভ পাব লাগিব না, মালিক। Juttam rérung. লাভ পাব লাগিব না, দেই, টকা 250 কৰি দিব। মই আপোনাক জোতা এযোৰ 200 টকাত দিছোঁ না। পচন্দ ma bidung. 200 টকাত দিছোঁ আপোনাক মই জোতাটো। যিটো পাৰিছোঁ মই, আপুনি জোতা এটা 200 টকাত পাই জানো, কওকচোন? Kato raija, ngo supak ukum pítokbo, ira attar klure. Ide blouse. Aiyo, aiyo ora blouse kul kato. Kangkan ora. Ngo supak gípíng gela, konggusu gela mane attar kong karu bona, ide blouse, ide sin blouse ekon ko. Kato, bi katon. বেমাৰৰ কাৰণে ভাল হয় এইটো। Ide ekon ko. To. Kampone. Ide ekon. Supak ngo pítokubo na, ide Gungun ké sweater. Kato velvet. Kangkan ora. Gungun ké juta. Édé bulum bojar klure ba. Kato kanpuli séying édé. Édé. Édé bulu bojar klure bona kade raija. Édé mong Golaghat gíkana ngolu bojar kori kapé. Édé mong bulu. Silok video do dobong. Bye bye.